Buenas tardes, sweeties, y bienvenidos a un nuevo vlog. Yo soy Elena, para los que todavía no me conocéis, soy Elena del canal La Sweetie Family. Y nada, pues hoy empezamos un vlog a las 7 y 10 de la tarde, sí. Nada, quiero dar la bienvenida a las nuevas suscriptoras. Espero que os guste lo que estáis viendo. Hay una que me ha dicho que va a mirar todos los vídeos, bueno, que va a empezar a ver todos los vídeos y que lo que ha visto que le ha gustado. Así que nada, bienvenida. Y a los demás también bienvenidos y bienvenidas. Y nada, si eres nuevo y has visto los vídeos pero no te has suscrito, pues suscríbete, que es gratis. Puedes suscribir en el canal por aquí. También me podéis seguir por Instagram, que estoy más activa y ahora que estoy de vacaciones pues aún más. Así que os dejaré también mi Instagram por aquí. Y nada, muy importante activar la campanita para que YouTube os notifique los vídeos que voy subiendo a lo largo de la semana. Y nada, empezamos el vlog por aquí, que os voy a contar cositas. Bueno, sweeties, pues mirad cómo estoy. Sí, mirad, tengo aquí el jabón Beltrán, que tengo que hacer ya, porque mirad, está limpiando la nevera. Os lo pensaba grabar, pero esperaros, que os doy la vuelta. Lo pensaba grabar, pero mirad, me faltan estas dos baldas, pero cuando venga mi marido, porque es que las tiene que subir para arriba porque no salen bien, porque mirad, no puedo abrir bien la puerta. Entonces he limpiado todas estas. Mirad, las cajitas que compré me sirven para esto, porque para el embutido, mirad, aquí he puesto salchichas, queso fresco, allí los quesos. Y esta para el embutido tendré que comprar unas un poco más grandes, porque no me valen estas, son muy chiquititas. Y bueno, me faltan esas dos baldas. Todo esto también lo he limpiado. Mirad, se ha quedado niquelado. Y lo que me pasa es que esto solo lo he lavado, lo he limpiado solo esto de aquí. ¿No veis que está todo limpio? Pero no puedo quitar esta porque da a tope la puerta, no puedo abrirla más, y el cajón tampoco le puedo sacar. Entonces, no sé si cuando venga mi marido podremos hacer algo, si tendrá que quitar la puerta o qué. Y si no, pues ya terminaré mañana con esas dos baldas, porque son las únicas que me quedan. Y bueno, pues el resto está todo limpio. Pues eso, que el resto está todo limpio, y tengo el problema ese que me da tope con esto de la puerta. Así que pues nada, aquí todavía tengo papeles, que está secando las cosas. Y bueno, las botas que se me metía adentro, la he tenido que sacar 20 veces. Es que cuando limpia así tendrá que estar mi marido o alguien para vigilarla, porque es que es una petarda. Se mete dentro. Miradla, ven, que está como loca. Estás como loca. Es que hay un gato que está maullando ahí fuera. Y bueno, aunque están operadas estas dos, pero esta se vuelve loca. Así que nada, y también os quería enseñar que mañana también pondré mis florecitas. Como os dije en el haul de Shein, que ya las he sacado del plástico y las voy a poner allí. Voy a quitar esas, voy a ver si encuentro una bolsita para meter esas que tienen purpurina. Y nada, sweeties, que empezamos el vídeo por aquí. Y nada, estoy esperando a que venga la Pitu, porque se ha ido de fin de semana a Madrid con una amiguita que vinieron ayer, no, antes de ayer, los padres y la niña por mi hija. Y bueno, voy a sacar mi merienda, porque es que ni he merendado, porque es que llevo como una hora, porque a mí me gusta sacarlo todo bien. Y ya veis que mi nevera es bastante grande, tiene bastantes baldas. Y claro, pues necesitas tiempo. Y nada, voy a poner otra lavadora,
porque he puesto antes las sábanas y ahora voy a poner otra lavadora, no sé si de color o de blanco, y voy a merendar. Pues eso, que se ha ido a pasar el fin de Madrid y salían de allí a las 7. No sé, llegará aquí sobre las 8 y algo, digo yo. Así que nada, estamos esperando. Y nada, mañana nos iremos a hacer la compra para rellenar un poco la nevera, aunque de fiambre tengo un poco de todo. Así que bueno, haremos la lista para ver lo que necesitamos. Yo necesito las toallitas antitransferencia, que no me queda ninguna. Y nada, sweeties, pues ya os veo mañana o dentro de un rato a ver si el papi me puede sacar el cajón si tiene ganas, porque vendrá de trabajar y no sé si tendrá muchas ganas. Y si no, pues ya otro día me saque el cajón y ya está. Mañana por la tarde, por ejemplo, no sé. Ya veremos. Yo de momento voy a merendar y a recoger un poco esto y a ver si esta petarda sí se tranquiliza un poco. Tienes el corazón a 2000. Y mañana también quiero hacer el jabón Beltrán, o ya ha pasado, no sé. Porque ya os digo, lo utilizo para todo y mirad, me queda nadita. Bueno, sweeties, que eso, que si hago algo luego, porque es que como viene a las 9 de la noche, no sé si tendrá muchas ganas, pero bueno, no sé. Si conecto otra vez es porque tiene ganas, si no, pues ya mañana. Hasta luego. Buenas tardes, sweeties. Pues nada, acabamos de llegar ahora mismo de la compra. Mirad, pues tengo que grabar luego el vídeo de la compra. Y nada, bueno, he cogido una empanada para mí y para mí, de atún. Y acabo de poner una lavadora de toallas. Y esta tarde limpiaré las 2 baldas que me quedan y a ver si se puede quitar la puerta para lo de abajo. Porque como os dije ayer, cuando vino no tenía ganas. Estaba cansado. Así que nada. Pues eso, aquí estoy con toda la compra. Como veis. Vimos por allí. Y me pasaba solo para deciros esto, que luego me pondré a grabar el vídeo de la compra. Para dejarlo ya grabado. Y que vamos a comer. Que ya es hora. Así que voy a calentar el trocito este, uno para mí y otro para la pizza. Tengo que limpiar el microondas porque me le tienen súper sucio la niña, no tiene cuidado y madre mía las que me arma. Así que nada, y hoy hace muy buena temperatura. Yo me llevo chaqueta pero al final me he ido así, que he estrenado mis, no sé si se ven, Converse. Y nada, y aquí tengo la que venía en busca de ella, la que se esconde, ¿eh? Está a gusto en el patio, ¿eh? Bueno, sweeties, pues nada, vamos a comer y luego me pongo a grabar. Hasta luego. Vale, estáis torcidos, pero torcidos. Buenos días, sweeties. Pues nada, esto va a ser un vlog de varios días porque cada día estoy grabando algo, un poquito. Y nada, bueno, aquí tengo que ha metido la niña las toallas con las que se ha duchado, están un poco mojadas para que se sequen un poquito. Y nada, estoy aquí, que voy a hacer, mirad, un arrocito con marisco y ya he comprado este, que ya tiene el sofrito, así que no lo voy a grabar porque es la primera vez que lo voy a hacer, sí es la primera vez que lo voy a hacer. No sé cómo va a salir, si sale bueno pues otro día os haré la receta. Y me pasaba por aquí porque anoche pensé que si cambiábamos la nevera a este lado, entonces abriría así y tendría espacio para poder quitar todo. Y el congelador así y abriría al revés. O sea, se juntarían así las puertas. Y mi marido me ha dicho que sí, así que esta tarde vamos a ver si lo podemos cambiar. Y ya termino la limpieza de... Aunque ya, bueno, esto ya es la compra, pero como estas baldas y todo esto lo tenía limpio, solo me falta el cajón de abajo y estas dos, que estas dos están como estaban,
que colocaré mejor lo de arriba, pero como no lo tengo limpio, pues digo, mira, lo dejo así y ya lo colocaré. Así que esta es la intención que tengo esta tarde de hacer esto. A ver qué tal queda. Yo creo que no habrá ningún problema y por lo menos podré abrir bien la nevera, porque con el tope este no puedo y no puedo sacar el cajón. Así que pues eso, estoy limpiando la paellera y voy a empezar a hacer el arroz con marisco, a ver qué tal. Si me sale bien luego os haré una fotito, y si otro día pues tendré que comprar otra vez esto, el preparado de marisco, pues os lo grabo y os digo cómo lo hago. Pero vamos, que las que sabéis hacer paellas y arroz con marisco y todo eso, pues no tenéis ningún problema. Así que nada, voy a ello y pues eso, nos vemos esta tarde. Buenas tardes, sweeties. Pues mirad cómo estamos. Mi marido se ha levantado, no ha dicho nada y no puedo pasar. Pero nos está pitando el congelador. Hemos tenido que limpiar el suelo porque de la condensación está un poco negro y he utilizado el jabón Beltrán y al final voy a tener que hacer. Así que lo voy a dejar así para ayudarle, porque si no, no vamos a poder. Espera. Hay que arrimarlo más para acá. ¿La nevera? Sí. Bien. No te preocupes. Y ya, ahora tenemos que hacer un Tetris sibreico. Ahí. Lo siguiente, sí. Me tiene que entrar, ¿no? Si estaban de la otra manera. Y este suelo no estaba tan sucio. Ángel. ¿No entra? Espera primero, entonces. Bueno, esperaros, sweeties, porque lo mismo no lo podemos hacer. Bueno, sweeties, pues nuestro gozo en un pozo. Está otra vez la nevera aquí, pero bueno, me han puesto esto de aquí porque como nos hicieron mal la puerta, en esta derecha, no cierra bien. Entonces mi marido tuvo que poner una pieza de estas para cerrar arriba, que se cierre bien la puerta, y es por eso que no podía abrir bien la nevera. Así que nada, luego veis, ahora la puedo abrir entera. Así que luego limpiaré lo que me queda y ya está. Y utilizaré lo que me queda del jabón Beltrán, porque bueno, ya pues de paso hemos limpiado el suelo, que estaba un poco sucio, y ya lo hemos dejado limpio. Y nada, estas puertas se pueden cambiar de lado, pero tienes que hacer un tinglado porque tienes que quitar los tornillos de aquí, de los de abajo, y lo mismo luego se estropea la puerta, así que no. Pues eso, que me voy a preparar un café y luego me pondré a limpiar lo que queda de la nevera y me acompañéis. Bueno, sweeties, pues ya voy a limpiar lo que me queda de la nevera. No sé si empezar. Voy a quitar esto porque ha hecho mi marido las fresas, pero me va a molestar. Ay. No sé si me vais a ver aquí. Sí, yo creo que sí. No sé si quitar primero lo de abajo. No, pues es que tengo que abrir la puerta, porque es que no. Voy a empezar con la parte de abajo. Uso el Fairy y el jabón Beltrán. No uso otra cosa. He hecho aquí jabón Beltrán y Fairy y es con lo que limpio. Tengo que coger una galleta nueva. Cogeré esta y ya está. Así que empezamos. Mr. Fuzzy
feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we'll make it tonight. And it's twisted, you yeah, we'll make it tonight. Got me coming back for more, even when I think the doors full of pain. Because my heart's right through. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and
say damn I learned some lessons, and say damn I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna. Bueno, sweeties, pues ya está toda la nevera limpia. Y todo colocadito. Aquí he recolocado cosas, he puesto estas dos salsas de yogur aquí, la salsa de soja también, y bueno, pues ya tengo mi neverita limpia, mi cajón también, y pues lista para un buen tiempo. Bueno, sweeties, y para terminar, pues mirad las galletas que he usado, las voy a echar lo poco que me queda del jabón Beltrán para quitar las manchas y las voy a echar a lavar. Que están bastante manchaditas, de limpiar detrás de la nevera. No sé si se quitará, si veo que no se quita. Ay, que me he quedado sin él, así que echaré, ya os digo que tengo que hacer, echaré este. No sé si se quitará o no se quitará. Bueno, yo las voy a echar a lavar y a ver qué tal. Así que nada, sweeties, con las bayetas a lavar despido aquí el vídeo. Y nada, espero que os haya gustado. No os he enseñado toda la limpieza de la nevera, pero porque os dije ayer, creo que fue ayer, sí, porque llevo unos días grabando, que tiene muchas baldas y claro, iba a ser un vídeo pues todo de la nevera, no. Así que bueno, os he enseñado el cajón de abajo y las dos baldas de arriba, y es como limpiar toda la nevera. Así que nada, sweeties, que ya sabéis que si os ha gustado le dais un gran like. Si todavía no estáis suscritos, suscribiros, activar la campanita para que YouTube os notifique los vídeos que voy subiendo, compartir, comentar y nada, dar la bienvenida a los nuevos suscriptores. Y pues nada, sweeties, que muchísimas gracias por vuestro apoyo y sabéis que os quiero muchísimo y nos vemos en el próximo vídeo. Adiós. Uy, qué pelos.